Kaua aega tagasi oli ühes sügavas metsas küla, kus elasid pisikesed olevused. Nad hüüdsid ennast smurfideks. Nemad olid head. Siis oli veel kurivõlur Gargamel. Tema oli halb. Oh, ma vihkan smurfe! Ma saan su kätte! Saan teid kõiki kätte, kui see jääks ka minu viimaseks teoks! Ma saan su kätte! Ma leian teie küla üles! Te veel kahetsete! Mets on ikka samal kohal ja kui te veel kuuletate, siis võite kuulda Gargameli märatsemist. Ja kui te olete head, võite vilksemisi näha ka smurfe. Ma leidsin selle lõpuks omet üles, Azrael! Rathgori ürik on peidetud siia metsa. Ja kas tead, mis selles ürikus kirjas on? Võlukunsti kõige vägevam sõna! Sõna, mis teeb mu võitamatuks. Viimane sõna, mida smurfid kuulevad! Tere, linnuke! Ai! Smurfid juured sellised. Jesver, kui mina puu oleksin, smurfiksin ma oma juured maa alla, et ükski smurf ei komistaks. Kobakäpp, tee ruttu või me jääme hiljaks. Kobakäpp. Eerum, mis koht see veel on? Ma viin selle parem papa smurfile. Mis naljakas kiri see selline on, papa smurf? Ma ei tea, Kobakäpp. See on väga iidses keeles. Ma pean oma kiltraamatust selle järel uurima. Ma võin aidata, papa smurf. Ma olen vanade ürikute ja iidsete keelte alal ekspert. Aitäh, tarku. Aga ma saan ise hakkama. Ma ei saa aru, Azrael. Kaardi kohaselt on võluri kamber täpselt siin. Me peame uuesti samme lugema. 1, 2, 3. Ürik algab selles iidses keeles sõnaga karp. Sõnaga karp, karplau. Karplau! Hämmastav! Mis kärbsest sai? Kas nägite? Kas see oli võlukunst? Mis kärbsega siis juhtus? Vaikust, mu smurfikesed! Nii nagu ürikus kirjas on, vägev on see, kes võlusõna ütleb ning seda, millele võlusõna suunatud on, võib juba ette leinata. Sest see kaob siit maailmast ning häda sellele, kes võlusõna viha hoos hooletult ütleb. Ma vihkan viha hooge. Mis see võlusõna oli? Mina tean, see oli... Ei, tarkur! Kuulake nüüd hoolega. Ükski smurf ei tohi enam kunagi seda sõna öelda. See on ohtlik, liiga ohtlik, saite aru? Jah, papa smurf! On see alles pirakas kivi? Oi! Karplau! Mina ja mu suur suu! Jõi, oota vaid, kui kuuled, mis mulla näpuga juhtus. Ta ütles võlusõna ja... Ai! Smurfine juur! Karplau! Kui papa smurf teada saab, mida sütlesid, oled suures jamas! Seda kindlasti! Karplau! Unekott, sa kaotasid mu trompeti ära. Kuidas ma oma muusikat smurfida saan? See oli muusika või? Mida? Karplau! Mu voodi! Mu
voodi. Sa smurfisid mu voodi ära. Sa igavene... Unekott, harmoonik, rahulege. Viha hoos on seda sõna liiga kerge öelda. Meil on kahju, papa smurf. Minul on rohkem kahju. Suruge nüüd kätt. Ma tõesti ei saa aru, miks igal smurfil on nii raske võlusõna mitte öelda, jõnn. Mina ei ütle kunagi midagi mõtlemata. Aga see on see tõttu, et ma nii terane olen. Papa smurf rääkis mulle alati. Karplau! Hei, jahu on läinud! Tarkur! Vabandust, papa smurf, aga ma ainult aevastasin võlusõna. Ma pean sellele kuidagi otsa tegema. Ma pean jälle kõik oma raamatud läbi smurfima. Tere, papa smurf. Tere, smurfina. Sa näed täna väga smurfiline välja. Oi, aitäh, papa smurf. Ma smurfisin oma juukseid terve hommiku. Nägemiseni. Oi, sadama hakkab. Karplau! See päike on liiga tuline. Kes siin vihma kinni keeras? Nüüd peame kõik põllud käsitsi kastma. Palun vabandust, mullanepp. Ma ei arvanud. Mis siin toimub? Ma kasutasin kogemata võlusõna, papa smurf. Sa pole ainukalud, smurfina. Oi, kuidas ma küll kaetsin, et selle üriku ära tõlkisin. Nüüd, sest peame üksteist aitama, et ma võlusõna ei ütleks, kuni ma selle ära smurfida saan. Selge? Selge, papa smurf. Jaa, sellest võib vist smurf olla. Karplau! Ja nüüd tagurpidi. Walprak! Mingi lahendus peab ju siin olema. Ära siis unusta, saaneb smurfi tasem. Mida sa ütlesid? Ma ütlesin, et smurfi tasem. Ole oma sõnadega ettevaatlik. Ai jaa! Aitäh! Seda oli vaja. Õhtusöök pole täna kahjuks midagi smurfilikku. Kuidagi kuivasid kõik smurfikad ära. Kuidagi pole enam piisavalt jahu. Nii et enam kõigile ei jätku. Igal smurfil võib õnnetusi juhtuda. Andestada ja unustada, ütlen mina. Papa smurf ütleb alati. Üks närune smurfikas on kogu mu õhtusöök. Üks mikroskoopiline smurfikas. Ma smurfin nälga. Minust jääb ainult luu ja nahk järele. Tead, mida ma ütlen? Ei, tarkur! Ega sa ometi ei arva, et ma seda sõna öelda kavatsesin. Ei, mina hakkasin karpull ütlema. Iga smurf on nii sünge, papa smurf. Keegi ei julge midagi öelda. Ma tean, smurfina. See võlusõna on puhas needus. Mida rutema lahenduses smurfin, selle rutemus smurfikesed jälle naeravad. Eks see mina aidata? Sul on üllatus? Mulle? Ei, oota. Porise ja sulle on üllatus. Ma vihkan üllatusi. Porise ära tee seda. Katplau! Oi ei! Ma vihkan ise ennast. Vaene naljahammas. Kui ma ainult poleks seda totakat ürikut smurfinud. Sa andsid mulle just ühe mõtte. Panem üriku tagasi, kust sa selle leidsid. Me peame naljahamba tagasi saama. Jõnn ja räpakas, teie tulge kaasa. Ja kuni me ära oleme, püsigi igaüks kodus ja smurfiga oma suu kinni. Jah, papa smurf. See oli siin pool. Ei, seal. Kas me kunagi veel näeme naljahammast? Või kärbest? Ma ei tea. Ma loodan, et see plaan toimib. Evaluuri kamber peab kuskil siin samas olema äsruel. Me peaksime selle peal olema. Ma tunnen seda oma kontides. Seda tundsin oma kontides tõesti. See on õige koht. Võluri kamber. Nüüd on vajavel see ürik üles otsida. Nüüd läheme selles suunas. Natuke aega. Kobage, vaata selja taha.
Ma teadsin kogu selle aja, kus ma olen. Ma lihtsalt ei teadnud, et ma tean. Pane sinu tagasi täpselt sinna, kus teda leidsid. Ära muretse, papa Smurf. Kus see ürikul on? See peab siin olema. Lihtsalt peab. No mida sa vaid igavale linnu topis? Kus see on? Siin see ongi, papa Smurf. Ma lähen alla. Ashwell, ruttu peitu! Nii, jälle tagasi, nagu ma selle leidsin. Nüüd on see minu oma, Ashwell. Üleni minu! Papa Smurf, ma panin üriku tagasi täpselt sinna, kust ma ta leidsin. Tubli kobakäpp. Võibolla naljahammas ootab mind juba külas, papa Smurf. Ja kärbes ka, eks ju, papa Smurf? Ma loodan küll, räpakas. Mis keel see on? Neetud. Ma pean seal oma sortside käsi raamatust järele vaatama. Tule, Ashwell! Eldene Smurf, sellel sõnal on ikka veel võluväge. Vabandust, papa Smurf. Välja mõtlesin. Peame tagasi minema sinna ja seda võlusena üriku enda vastu kasutama. See on läinud. Keegi võttis üriku ära, papa Smurf. Võttis? Kes küll? Kargamel. Ürik on Kargameli käes. Ruttumus, Smurfikased. Peame üriku ära hävitama enne, kui Kargamel võlusena teada saab. Ashwell, üriku keele võtti K-A-R-P-L-A-U. Kas tead, mis see kokku teeb? Ashwell, ha? Karplau! Smurfi! Karplau! Karplau! Kärbes, sa oled tagasi! Kus ma olin? Ma veel näitan teile! Karplõu! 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 Karplõu!